Официально Киев поддерживает Мадрид в решении каталонского вопроса. Об этом сегодня заявил министр иностранных дел Украины на встрече со своим испанским коллегой Альфонсо Дастисом. Павел Климкин отметил, Россия пытается использовать эту ситуацию, чтобы построить ложную логику событий в Европе, ставя в один ряд аннексию Крыма, события в Каталонии и Косово. Но Украина на стороне Испании и правового решения этого вопроса. Ми маємо спільні виклики і спільні завдання з нашими іспанськими друзями і будемо над ними працювати. Свого боку ми послідовно підтримуємо дії уряду Іспанії, спрямовані на застосування Конституції Іспанії і на відновлення правового поля.